Mayabak pu kekayu ngan. Atyu tana ngeni king Miyerkules ning 33 Domingo ning karaniwan a panaun. Antimurin pagmasusyan taya ing dedikasyun ding Basilica ri San Pedro at San Pablo. Yabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyones ding balang metung kekatamu, bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, yabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagwa. Para king Novena Mass na ning Santa Catalina, deng mag-sponsors kambe da ring karelang pamilya. Miss Deyday Gutierrez, Mr. and Mrs. Jamie Chongco, Mr. and Mrs. Jeffrey Salazar, Mr. and Mrs. Darwin Bartolo, Mr. and Mrs. Ferdinand Lerit, Mr. and Mrs. Gary Magpayo, Mr. and Mrs. June Dizon, Mr. and Mrs. Bert Macaspac, Mr. and Mrs. Arvin Baluyot, Mr. and Mrs. Rigor Nicdao, Miss Levely Jimenez, Mrs. Belia Mendoza, Mr. and Mrs. Roy Lascano, Mr. and Mrs. Norman Barin, Mr. and Mrs. Jo Marie Lusung, Mr. and Mrs. Angelino Lascano, Mr. and Mrs. Edward Medina, Mr. and Mrs. Christian Garcia, Mr. and Mrs. Laurel Barin, Mr. and Mrs. Faustino Niala, Mr. and Mrs. Domingo Sioson, Mr. and Mrs. Abelardo Dionisio, Mr. and Mrs. Robin Cura, Mr. and Mrs. Ronnie Garcia, Mr. and Mrs. Jerry Pangan, Mr. and Mrs. Jonel Carlos, Mrs. Vilma Garcia, Mr. and Mrs. Edwin Martin, Mrs. Marlene Tandingan, Mr. and Mrs. Edgar Gomez, at Mr. and Mrs. Rufino Miguel. Para king kanamay aldo Novena Mass kang Kristong Ari, kapasalamatan ding mag-sponsor kambe da ring karelang pamilya. Deng EMDC, Mr. and Mrs. Rodrigo Samson, Hazel Ann Dampil, Julian Ronquillo Jr., Mr. and Mrs. Gil Salvador, Mr. and Mrs. Alex Flores, Mr. and Mrs. Nestor Sadsad, Mr. and Mrs. Rico Manalo, Peggy Viola, Columbia Candlecraft, Elias Picha. Magdaun kapasalamatan kambe da ring pamilya, Mr. and Mrs. Ariel Garcia, Sofia Bless Garcia, Janice Pascual Colera. Para king birthday da ri Dr. Arnel Soyong, Patricia Garde, Val Lira, Emmanuel Morales, Absidi Bansil at Betty Lim. Para king special intentions kambe da ring karelang pamilya, Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis at Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Chris at Mel Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Priscilla Buan, Divina Cruz, Liway Aviado, Rosalina Cagulangan, Joy Escoto, Nicole Elena Nucum para king kayang board exam, Junichi and Ria Puruhata, Katsuhisa Tanimoto, Briella Hope Lugtu, Puring Gosum, Rosan Flores, Annabel Gonzalez, Victor Dionisio Jr., Ralph Lawrence Layog, Alvin A. Socampo, Norman Matias, Rangeli Nulud. Para king malagwang kapaldanan da ri Edgar Garcia, Glesilda Bernandez, Alex Vergara, Joan Mara Vitug, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nit Sabado, Agustin Nelson Vitug, Ensing Kaugiran, Francis Lizama and Bernie Lizama, Myla Cortez, Marlene Kiotoriano, Mauro Vitug, Jenny Yumul, Mona Lisa Ginalon, Arvin John David, Kelvin Kembao, Delina Tumbaga, Josefina Kembao, Kian Joe Kembao, Arlene Apaya, Sunny Canlas, Kim Jacobs, Alex Vergara, Alberto David, Arnel Aguiluz, at Edna Austria. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ring Zenaida Diaz, Chance Marie Merano, Bienvenido Limson, Emigio Lingad, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Evelyn Lerit, Abigail Pare, Felix David, Rosario Maun, Marcelino Ricardo, Veronica Ricardo, Vicente Ricardo, Celso Guisande, Dominador Pantig Sr., Rod Fiel Valmores, Florentina Pelayo, Lita Maliari, Presentacion Bansil, Alejandro Pingkian, Dominador Gutierrez, Reverend Father Solomon Sebastian, Soledad Montemayor, Romeo Manuel, Ofelia Manuel, Felipe Dizon, Rosby Paule Sr., Nilo Paule, Leonila Ocampo, Roland Garcia, Tania Liego, Rafael at Angelita Valenzuela, Marciana Maliari, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Purihin ang Panginoon, siya'y ating pasalamatan sa pagsasama at pagtitipon ng kanyang mga anak. Pagmamahal sa Panginoon ay simula ng karunungan. Ang kanyang kapuri ay manatili magpakailanman. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan kekatamu ngan Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Itamu ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mekasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu sa king kekang Iglesia ing pamaglualu ring apostol. Karela na tinggap ing minunang kasalpantayanan kang Kristo. Mananu na sanang saupan deng sumulung ing Iglesia mu king kekang grasya angga king kapupusan ning panaun. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Kaybat na niti, aku i Juan, aliwang bage ing atilip ku. Ikit ke king banua ing metung a makabuklat a pasbul. At pasibayu keng dimdam ing siwala kalupa ning trumpeta. Ngana, manik ka keni, at ipakit ku keka ring bage a mangapalyari king daratang a panaun. Kanita mu rin, liban na ku ning Espiritu, at ikit ke king banua ing metung a trono, at ing makalukluk karin. Maslag ya lupa, at kawangis ne ning batung aspe at rubi. Ating metung a pinanaring kule esmeralda king paligid ning trono, makapadurut ya king trono ring 24 pang trono a luklukan ding 24 a makatua. Makaimalan lang maputi at makakoronang gintu. Lulwal king trono ing kildap, ing alingongo, at ing duldul, at ing pitung milalablab a sulu arapan ning trono. Deti ila ring pitu nang Espiritu ning Dios. Arapan ning trono, ating balamu dayat malat a bubug a kasing lino ning kristal. Karing balang suluk ning trono, makapadurut la ring apat a mabie lelangan a ating mata king arap at king gulut. Lulupa yang leon ing mumunang mabie lelangan. Kalupa yang baka ing kadua, kalupa yang tau ing katlu, at ing kapat, kalupa yang susulapo agila. Tianam la pakpak ding apat a mabie lelangan, mitmu yang mata kilub at lual ing balang metung karela. Aldo't bengi, ala lang tuknang daralit, ngara, Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya king sabla, ing Dios napun, ngeni, at king daratang a panaun. At kabang daralit lang kapurian, parangal, at kapasalamatan king makalukluk king trono, ing mabie kapilan pa man. Ding 24 a makatua naman, magsakab la king arapan ning trono, at sasamban de itang makalukluk karin, ing mabie kapilan pa man. Daraun da la ring korona ra arapan ning trono at sasabian da, Kekaming Ginu at Dios, karapat-dapat kang tanggap kapurian, dangal at upaya. Uling ika ing linalang king sablang bage, at lelangan mu la, at dinan bie agpang king kekang kaburian. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ya ing Dios king keyang templo, purian yu ing sikanan na karing banua. Purian ye, uli ring mayupaya nang dapat, purian ye, uling sakdal ya degulan. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ye king tiup ning trumpeta. Purian ye kambe ring alpa at lira. Purian ye kambe ring timbul at king terak. Purian ye kambe ring alpa at plauta. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ye kambe ring pompiang. Purian ye kambe ring makakalaksing a kompiang. Purian ye ing Ginu, ikayung sablang melangan. Purian ye ing Ginun. Aleluya. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sindu nang Jesus ing pamagsalita na at selita ne ing metung a talimhaga karing taung makiramdam keya. Depat na iti uling malapit ne Jerusalem, at isipan da ring tau king ing kayarian ning Dios malapit neng lunto. Ngana, ating metung a taung marangal a minta king marayung bansa, ba yang magawang ari, at kaybat magbalik ya naman. Bayu ya meko, inaus no ring 10 nang ipus, at dininan nong tunggal-tunggalan a salaping gintu, at ngana karela, Pagnegosyu yu ren angga king pamagbalik ku. Tuturan ne mang kesaman ding memalen na, inyang kalako na, mitubud lang pekakatawan, ban sabian da, E mi ya buring maging ari ing taung ini. Gewa ya mu ring ari ing taung ita. Kaybat minuli ya, at pepayaus na la ring ipus, at dininan nang salaping gintu, ban abalu na nung makananu ing penakitan ning balang metung. Linapit ya ing minunang mirinan at ngana, Ing salapi yung gintu, Ginu, menakitan yang 10. Masanting, nganang mekibat. Mayap kang ipus, anti ning meging tapat ka king ditak a bage, panibalan da ka karing 10 siudad. Linapit ya ing kadua at ngana, Ing kekong salaping gintu, Ginu, menakitan yang lima. At sinabi na keya, Manibala ka karing limang siudad. Linapit ya ing aliwa pang ipus at ngana, Oini ing gintu, ing kekayung salapi. Oini, Ginu, ing kekayung salaping gintu. Binalut ke king panyu at selikut ke. Tatakut ku kekayu, uling masakit kayung pakiutusan. Kakuanan yu ing e kekayu, at pupupulan yu ing e yu tenam. Pekibat na kaya ning Panginuan, Marok kang ipus, king sinabi mung yan, karin da ka atulan. Balu mu na palang masakit kung pakiutusan, at kakuanan ku ing e kaku, at pupupulan ku ing e ku tenam? Bakit e mebildug king bangku ing salapi ku? King pabagbalik ku, meka-interes ya mu man sana. At ngana karing atyu karin, Wanan ye keya ing salaping gintu, at ibie ye king atin nang 10 salaping gintu. Dapot ngara, Atin neng 10 salaping gintu, Ginu. Sasabian ku kekayu, nganang mekibat, ing ninumang atin na mirinan ya pa, dapot itang ala, agyang itang ditak a atyu keya, mayakua pa. Ngeni, tungkul naman kareting kasalang kung e makiburi king maging ari ku karela, idala yu ila keni at paten yu la king arapan ku. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngening aldong iti, pagmasusyan taya ing pangadedikasyun da ring Basilika nang San Pedro ampo i San Pablo. Telaga ne ning Santa Iglesia iting kapagmasusyan ing dedikasyun da ring Basilika nang San Pedro at San Pablo, barang paganaka kekatamu ing depatan da anting mayap a alimbawa king bie tamu king kasalpantayanan. Panaun na ning pamigunam tamu karing kekatang meangubie. Nya telaga na ning Santa Iglesia na sana ganakan tala, partikular deting aduang meging asias na ning kekatamung kasalpantayanan. Deti ring taung ginamit da ing e gana-ganang atyu karela, pemuhunan da ing grasyang pigkalub na ning Dios, anti ning pinili na la ban maging talapagobra na, grasyang tinggap da kaya, grasyang pigkalub da, grasyang gistan da, angga king katataulian nang inawa ning bie ra. Anya, kekatamu la ngening gaganakan, kekatamu la ngening pagmasusyan, ban atularan tala king karelang depatan. Dimdam taya ing Ebanghelyung mebasa, ini bersyon neng San Lucas, itang ketang Domingo, bersyon neng San Mateo, nung atatandanan ye. Tungkul ya naman king metung a mabandi, o ini keni king Ebanghelyo mebasa, metung yang meyaus maging ari, no? Anya pin meko ya para makoronwan ya, dapot bayu ya meko, likwanan na lang tsa tunggal gintu, tunggal gintu, no? Dening tungga-tunggalan gintu, dening kayang ipus, barang gawan puhunan. Do ing kayang imagery, ing analogy na, metung yang business, balamu mo, metung yang papa-business. Gastan yu ini, bakung manakitan, no? It's a business-like transaction, pero e ya makanyan ing kabaldugan na, e ya business-like, no? E ya puntung gumasta ka, bakang makinabang. Gastan me ining banding a ini, ban kanita mag-profit kang dakal. Actually, ketang Domingo, pisabi tamu pin, atin yang sariling batas ing bie spiritual. Ing bie material, ya pin ita. Puhunan me, gastan me, kunwari, pero magbalik ya keka. Ba meng panakitan. Gumasta kang dinalan a pesos, magbalik ya keka higit keng dinalan a pesos. Dapat atin kang panakitan. Ya pin ita ing kekatamung business-like transaction. Pero ing business king Apung Ginu, ali ya. Makananu yang manakitan ing puhunan tamu king Apung Ginu? Gastan me, ipamie me, ipamie me, ipamie meng alang bayad. Ipamie meng alang bayad, uling ing Dios yang kaya ka manakitan, ing Dios yang panakitan mu. No? Gastan me ing bie mu king pamanyuyu karing aliwa, kamtan me ing bayung bie. Nanu ing pakinabang mu? Ginasta me ing bie mung mamamate, ginasta me ing bie mung magdusa, ginasta me ing bie mung daranup, ginasta me ing bie mung lulungkut, magkakasakit. Nanung panakitan mu? Ing panakitan mu, bie yang alang angga, ganap a tula at ligaya. Ya pin ita ing panakitan mu. King ing trading na ning spiritual life, trading king spiritual life, o ing pamag-business king spiritual life, itang dekala na ning pemie mu, iya ing sukad na ning panakitan mu. Itang nung nanu itang pemie mu, nung nanu itang pemie mu, iya ing sukad na ning mibalik kekang maging bie mu. Anya pin ing itang menakitan 10 panakitan a gintung pilak, ay, gintu, no? Mipanibalan yang 10 syudad, something like that. Itang menakitan limang gintu, mipaibalan yang limang syudad, no? So, dening panakitan na reni, kening literal nang meaning wari ning ebanghelyu ning talimhaga, ya mitang gistan me ba kang manakitan, no? So, ginastus me, itang ginastus mu nga ita, magbalik ke keka doble-doble. Dapot, ing business trade king Apung Ginu, itang ginasta mu, pemie meng libre, na sinuyu kang alang panayan nanumang kayablasan. Ya pin ita ing trading king Apung Ginu. Gastan me, ya pin nganung sasabian na ning Ginu. Ninuman ngana ing sagip king bie na mawala ya keya. Dapot ninuman ing awala ne ing bie na alang-alang kanaku, akit ne. Akit neng doble-doble. Akit ne pang doble-doble. So, ya pin ini ing buri nang ipasiag kekatamu ning Ginu, no? Kilalanan tamu nung nanu ing kalam a pigkalub na kekata ning Ginu. Kilalanan tamu. At nanu man ing pigkalub nang kalam ning Ginu, kekatamung gastan, kekatamung gamitan. Ha? Alang nanumang panenayan kayablasan. Suyung alang panayan nanumang kayablasan. Ing Ginu yang mablas kekatamu. At ing ablas na, ya pin ita. Ing kekang ginasta, pibandian yang mawawala, bie yang mawawala, bie yang mamamate, bie yang lulungkut, bie yang masisira, ha? Dapot ing maging kalibe na keka, ing panakitan mu, bie yang alang angga, ganap king tula at king ligaya. Anya, nung gawan tamu man ining pagawa ning Ginu, e tamu agrabyadu. E tamu agrabyadu. Uling, ing kayablasan, higit yang e palak king kekatamung pemukunan. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Ibpa, balu mu ing kailangan mi, dapot nasa mi ing ika mismu, ika mismu ing miyubug kareti, karing mapakumbabang kayadwanan, inya ngaming manalangin keka. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing sabla tamung mamuntukan, Akit da sana ing panandaman tamung pamangailangan, ban ing karelang pamamuntukan mitapat karing bage tutu para kekata ngan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing taung mangailangan diling saup, maging makabuklat la sana king grasya ning Dios, at mitmung kababan at kapasalamatan dang tanggapan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing pengari at anak, atalastas do sana ring mikakambal dang parasan, at kapilanman, e ra paburen ing puang ning likas lahi manyagsag karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para king balang metung kekatamu, mitmung kababan ta sanang tanggapan ing katutuan a king arapan ning Dios pante-pante ta ngan, at tanggapan tamu ing dibinung kabiasnan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. O Ibpa, pasalamatan da ka, uling pakiramdaman mu ring kekaming kayadwanan. E mi parating aintindian nung makananu mung ipagkalub ing kekaming pagnasan. Dapot, atiak ming anting malugud a Ibpa, tanggapan mi la kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at tinangging lubos. Ang tanging alay ko. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu ing ain ning kekaming pamanyamba, at pakiramdaman mu ring panalangin ming manyawad pakalulu. Papanatilian mung parating mabie karing pusu mi ing katutuan a pigkalub mu kekami, kapamilatan ning kasuyuan ding apostol mung Pedro at Pablo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing bale mu king panalangin, metung ya namang pangaku ning Iglesia mu karin banua. Kaniti ing lugud mu parati yang magobra, misasadya king Iglesia mu keti king yatu, para king ligaya na banua. Antimong alang bakas kasalanan a esposa nang Kristo, ing matula nang indu ning metung a maulang kapulungan ding santo. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilad mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngamingang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi. Itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban meganap iya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Pedro at San Pablo, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan ming panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan meyagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Tiwala kang di ka mabibigo. Kasama mo ako sa hirap at ginhawa, at may karamay ka sa iyong pagdurusa. Kapag nasaktan ka ay huwag kang susuko. Kahit may takot ka ay huwag kang magtago. Di ka nag-iisa, kasama mo ako. Tawagin mo lamang, di ka mabibigo. Kaibigan kita, kaibigan tuwina. Sino pa ang tutulong sa'yo kundi ang katulad ko? Kaibigan mo ako. Kaibigan kita, kaibigan tuwina. Sino pa ang tutulong sa'yo kundi ang katulad ko? Kaibigan mo ako. Sino pa ang tutulong sa'yo kundi ang katulad ko? Kaibigan mo ako. Manalangin tamu. O Ginu, ipagkalub me kekami ing tinape ibat banua. Mananu na sanang iting kapagmasusyan king kapigaganakan karing apostol mung Pedro at Pablo, iyatad na kekaming tula ning alang patanat dang pamaglualu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para karing miangu bie. O Dios, a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese meng pamilya mi kaniting lugud mu, at ing lugud mung alang kamatayan, ya ing tayid mi karing kapatad ming meangu bie. Pasalamatan da ka king aldo iti para karing sablang miyangubie ming pengari, kapatad, kamag-anak, at sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya para karing miyangubie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atsu banua. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng miyangubie. Dios Anak a mengabus king yatu. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng miyangubie. Dios Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng miyangubie. Santa Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng miyangubie. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin yu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Juan. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Barbara. Ipanalangin mu la. Santa Catalina. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta. Ipanalangin mu la. San Agustin. Ipanalangin mu la. Santa Monica. Ipanalangin mu la. San Nicolas. Ipanalangin mu la. Santo Tomas. Ipanalangin mu la. San Matias. Ipanalangin mu la. Santo Domingo. Ipanalangin mu la. San Juan de Sahagun. Ipanalangin mu la. San Padre Pio. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin yu la. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang hustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsyensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping e matatda. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumuyumuan mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasa mu at pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasubling mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king ligaya ning Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Banal a Espiritung pikalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung ligaya king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong alang anggang kapaynawan. Dinan mong alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang kapupusan. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Dinan mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mu alang kapupusan. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, mabiasa ta sanang mipapamie anting kapagsadyan king panyatang nang pasibayu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Panginoon, siya ing magalakan, magtugtug ing gitara at ing kaya-ayang lira. Ipan ninyo ang trumpeta. Ipan Kaligayan keka no atyu, a kekeng liguran keti king yatu, ing kamatayan keka no